Ydych chi'ch ddwy'n edrych mlaen oedd yn Nadolig? Ydy'n rhy gynnar i roi pethau lan? O, oh, na! Rwan, heddiw! O, oh, dwi'n be! Swn i'n licio sy'n Nadolig trwy flwyddyn. Dwi'n really wrth y modd. Ie? Yeah. O, oh, dwi'n fel plentyn bach. Ti'n licio? Fi wrth y modd Nadolig, ond dwi ddim yn credu dyle nhw chwarae cynion yn siopau tan nhw leia ar agfyr, achos mae'n just normod. Credu bod ni yn angytuno fyny. Na, dwi'n angytuno yn llwyd. Dwi'n mynd mewn i siopa rwan a dwi'n fatha, Mae'n prif siop yn Nadolig yn dechrau. Mae wedi dechrau. Mae wedi dechrau. Gynny fi ddror yn llawn a'n rhegion yn barod. Mand? A nes i sgwennu rhestr neithiwr. O! O! Ei, dwylo da, dwylo da. Mae'n sgwennu'r beth i'r rhaid. Mae'n rhai o'r teganau mwy o poblogaidd yn yma. Amanda, rhi gynnar i siopa neu ti? Fi wedi dechrau i fod yn deg, ond weles i rhywbeth, a mae rhaid ti weld, prynu amser ti'n gweld, yn gysau. Fi felly fi wedi dechrau. Trefnus. Ond ie. O'n i'n trefnus iawn blwyddyn diwethaf, o'n i'n dramor am Nadolig, so goffes i prynu popeth mish ma amser un blwyddyn diwethaf. A dda'n lyflu orffen yn gynnar i fod yn onest. Mm. Reit, wnaethon ni weld rhain yn gynharach, ond mae'r rheswm wedi cyhoeddi yn ddiweddar y 12 o'r teganau mwy o poblogaidd blwyddyn yma, gan arbenigwyr. Reit, reit, aros ni fan'na nawr. Dyma, tri o'n nhw fan'na, dyma pwy nhw, Go-Go Pets Hamsters yw rei, 99 ar un, a ti'n gallu prynu pob math o bethau, a maen nhw'n gallu ffindio ffordd i hun rownd y lle. Cute! Ie? Heblaw, can ti isio fo'n mynd i mewn i'r car, diolch yn digwydd. Wel, mae wedi bod yn barod cedi. Trwy fan'na beth i'n mynd. Meddyliau, sa bochdew go iawn yn rili mwynhau hwnna, sa'n ffantastig, fysa wsbio dim. O, mae'n mynd, drwy'n mynd am y car. Ydw. Wrth y modd, ie. Dwi'n ar y restr i Siôn Corn, credu. Dwi wedi gwylltio braidd. Dwi ddim yn barod, ond... Reit, sef yn rhan, 99 ar un yw'r drein os. Fe 99? Dim ond am hwnna? Gewch chi hwyl ar ddod yn Nadolig dy'r rhain. Wnawn ni sef ymlaen. Cemlyn. I drein, sef Monopoly. Dyma Monopoly City, fersiwn modern iawn i'r... O, mae di mynd. Cemlyn, cyti. Monopoly City. Oeddech chi arfer chwarae Monopoly? O'n. Ie. Yeah. O'n. O ti? Dim flas. O. Mae'n i wrth môr. O, fe ti? O'n. Fersiwn modern. Fe bodolig yn hwyl yn syth. Fersiwn modern fan hyn. Mae'r enwau di newid fan'na. Allwch chi dal fynd i'r carchar. Ond chi'n gallu prynu yr holl skyscrapers yma. Ond hefyd, allwch chi dibrisio ardaloedd pobl gan brynu carchar, fi'n meddwl, ffactri, pob math o bethau, felly da a drwg. Stadion Pildrôr, lle ti'n brynu fyna. Ti'n mynd gwerthio'n dda iawn, Rhyd. Ti'n neud fel swnio hyd yn oed y waith. Mae'n gymleth. 24-99, mae Carbon y Cynrychyd newydd mewn gred, ond yn chwarae fe neithiwr, felly mae wedi gweithio. Allwch chi gael auction gyda hwnna, pwys o hwnna fyd, sydd ddim yn gweithio ar hyn o bryd, ond teledu byw, gred. 24-99, Monopoly City. Gemau bwrdd, ydyn nhw mond am Nadolig neu am y flwyddyn i gyd? O, na, dwi'n chwarae lot o gem y bwrdd. Articulate, ydych chi'n chwarae hwnna? O, ni jyst mynd i weid articulate, fi wrth y modd o hwnna. So, ni'n fawna, fast talking description game. Ie, bydd hi'n da iawn yn hwnna, fi'n gwybod. OK, so mae'n rhan o'r Transformers, achos y ffilmiau, maen nhw'n ôl fyna. Manda, gyd i chwarae gyda hwnna. Transformers 2, mae hwnna 22-99. Fantastic. Felly, fi oedd di Transformer hwnna yn gynharach, felly da iawn fi. Chi'n cofio unrhyw anregion yn benodol pan o'ch chi'n bach, gwbl? Beth i chwadan fawr unwaith. O, ydy yn mynd yn well na hwnna ni. Chwadan fawr fel yn blastig. A ni really ofn chwadan yma. So dwi'n meddwl na dyna'r anreg goron nath mam gael i fi erioed. Achos lle bynnag oedd hi ddim eisiau fi fynd yn y tŷ. Oedd hi jyst yn rhoi'r chwadan fawr ma'n os o'n i wastad fatha. Man, ti gada? I fy cnifl gesi, oedd hwnna'n ffantastig. Ie, tomboy. O ti'n dod i fe yn y peth ma, a oedd e'n mynd wedyn ni'n neud wheelies o phopeth, oedd yn ffantastig. Wheelies. Wheelies. Ond, mae'n rhaid ni sôn am hwn, dim ond 5,000 o'r ein sydd yn y wlad. Dyma Alexander. Cute. Nice. Mae'n siarad fyd, felly mae hwn yn mynd i fod ar y restr ar gyfer Nadolig. Sut mae'n cymharu gyda'r gweddill? O. Ie? Ie. Gyd i hwnna, achos oedd Amanda wedi bod yn llygadu hwnna yn gynharach. Mae'r elw yn mynd at zŵ Llundain, ond mae yna rai, sôn am zŵs, mae yna meerkats, fel chi'n gweld, fyna. Dyma, wel, Morgan a Megan, maen nhw yn zŵ bai Colwyn nawr, felly maen nhw'n boblogaidd iawn. Dyn nhw'n siarad yr amlwg, maen nhw wedi cwmpa mas, mi oedd yn y stil yna. Ond, felly, Amanda, ni'n gofod roi hwnna'n ôl, mae'n ffodus, ti ddim yn cael cadw hwnna. Ti'n ffili roi anreg am mynd â fe nôl.